Amin sáfor. Ar ekko de asé Kutub Cáhr. Amin sáfor yían de asé biya cádir mutalleka rul zibá kaida kanun, cómazi rul loi, dini rul loi, córiyoti rul loi milaiya. Ziyán asé yían hoiyé diya. Tahkik moksód ki? Koum ibár cómazi rulor mazé rusumat ókkol ada goittí. Kósob, hamani wagaira, hamai kulai fuijjiyán failté, hóraf ígan notók, najaizsán notók, bála uggúa mustokbel cúl nozoriyar uore cómaz estowar ók. Yían. Kutub Cáhr rulor mazé honnán, zibá 75 bosór fán solli accíl, eçé alem ulamar dohól no accíl, ziyánor zoriya din héfazot gorá no óiyo, siyasotoró komzuri foijjé. Siyasotor mazé zobin héfazot gorá, siyasi etebare yó koum zobin héfazot gorá no óiyo, koum héfazot gorá no óiyo. Tóile eksiden ói giyói. Tóile ehón zibá niki Ataullaré deé no fare honikka. Lekin ze 2017-or mamala loiyóre Ataullaye zibá Muiyar kúñça gaijjé, íba Ruáingar kúñça, íba Ataullar kúñça no. Íba Muiyar kúñça Ruáingar zobinor uore, Ruáingar namor uore, Ruáingar hálotor uore gaijjé dé. Ót faiyé né? Tóile Muiyar kúñça íba gañronor zoriya duniyaittú mosála Ruáinga hodin héçiyar koum de yíanor establic óiye. Ehón Bormaiya edde Moge Ruáinga koumoré jenosaid goijjé de yían establic óiye. Tóile Ruáinga Moge edde Bormar hókumotor tehetor mazé, negeranir mazé Ruáingar koume zodi Bormaiye zendilla gorí raikké héndi hé cókolor uore tarár nomainda, parliament mimbor, húkata sekretari banai dilé yó, ibá loiyóre Ruáingar komiunitire diniyan, zominor etebare diniyan, zominiyan, maacariyan, maacárar etebare koumoré héfazot gorá no óiyo, koumor uore jenosaid aiccé. Tóile yían establic ónor baade aijja hailliyar bútore ehón Ruáinga koumor Ataullar namor uore nozzo, Ataulla gaijjé de íba Ruáinga koumor kúñça íba. Ataulla gañr óiye diri, kintu kúñça hár Ruáinga koumor. Ze Ruáinga koum hó duniyair mazé develop ónor zoriya gaijjé, zoriya develop óiye. Tóile ehón Asinengor Human Rights Group Bangladecor mazé doura gorér. Dawot dedde ki Bangladecor loi beggún loi miliyóre Ruáinga somajor mutalleka eggúa añáráttu jalsa gorá forer. Jalsa kiyór uore gorá forer? Ruáinga koum hoó de íba Bormar asli koum. OIC ye tuáñráre kiyé de hondilla, sar dofattú mamalaré de buzá zadde ehón, situation yíanoré buzí ai, OIC ye ahéri statement ot hoó de hondilla Ruáinga koum, ibáre añára Bormar, duniyai loi mili Bormar uore daba udáillon de ibá eggúa tor fua, tor koum, ibáre tui de asé óde tor koumor dóil gorí milailo, yíanolla, yíanor zimmadari gorár añára aró mozbutir sáñte gorim de yíanor añára wada gorir. Hoóiya faijjá endilla gorí, duniyaittú kontrol óiyore aññí Ruáinga koum hoó de ibá héçiyar koum, ICJ ttú professional diyé de yíanottú, ibá tor koum, tottú itará jan mal hefazot gorá foribó. Yíanoré Bormaiye gosíye loi. Tóile situation ehón dahá zadde, incáallah óde Ruáinga koum hoó de ibá Bormar uggúa bútore tákoiya majority thérensa koum. Yían bonibó. Tóile yían bonar mazé koum ibá age yó accíl, ehón abbar noiya gorí nam loiyóre ódde yá. Age yó accíl, agor tákar mazé yó ódde, tungkur cók wagaira diyóre, uni wagaira diyóre, reduce channel tenel diyóre, zeddúr ítarar nozdik asé gorón accíl goijjíl. Kintu Ruáinga koumor bodnosib, rebor hóraf ónor zoriya, Bormaiye yó ducmoni añárar uore barái diyé, Moge yó ducmoni barái diyé, yíanor zoriya koum de asé 75 bosóror bútore accident ói giyé. Koum de asé accident ói giyé. Koum accident zettót óiye, ehón Ruáinga koumor hók zettót aibár óiye, Kutub Cáhr icára, Kutub Cáye faiyé de mutabek, óde añárar murubbi ókkolóttu ítara dini elómor ikká forafori no óiyo de hétolla. Aibó no goijjó. Dini elóm forafori no óiyo de hétolla. Ekká za. Te yíantu hotágan siri giyé bái yían. Siri gilé yó ar ekká kilip bori. Yían 4 minit 58 sekend loti óibo. Tóile Kutub Cáye zibá icára goijjé, ibár mazé murubbi ókkolor rul ki asé, óde furan rulottú ítara firi no aiyé de dahá zar. Kiyén hoilé, añára accident kiyólla óiye de? Añárar yar agottú gaid goijjé de, led goijjé de, parliament giyé de, iín goijjé de ki? Hítara kortutor uore, goijjé de hamor uore lotiyóre nozor sáni goríbolla toiyar nái de yián dahá zar. Zodi nozor sáni goríbolla toiyar táito bóli, hítara Facebookor mazé yián no lekíto, ziyán Kutub Cáhi hoiyé honnán hoilé, añárattú de asé alem ulama sára uggúa de asé kanun bana foredde. Héen hoón mani ziyán foóila yá alem ulamaré no golaiyóre tuáñra kanun banai soilló, zibar mazé esli no óibo koum. Tóile kiyólla Allar Rosul asé de ze koum, he ze koum asé hé koumor din dórmo mutabek somaj susaiti banoiya wala hár tobkar maincóttu cámil óiyore banai za fore. Héçe onorá bilkúl dibet raikko alem ulamaré. Dibet rakóne zodi onorár ektiyar loi soillé onorár ektiyaror mazé, taba ówa mazé onorá yó, añára yó beggún óiye, koum beggún óiye. Tóile ehón zibá niki ódode rul zibá loiyó, híbar mazé nukso asé, ziyán mazé Allah naraz óde rul asé. Tóile tuáñrattún ehón kuitta ainné ódode zibá 2017-or mamela loi ódode alem ulama ókkol. Alem ulama ókkol di, modarasar fuain ókkol di, 2017-or mamalaré kaim goijjé. Ehón zetará niki híbar mazé taid dila Ataullar rulor mazé. Dila yáto no do, yáto diyó, yáto mazé mazé asíla, diyaiyó no óiyo, no diyaiyó no óiyo, mukálef goráiyo no óiyo. Zetará mukálef goijjó, ítara mukálef goijjó. Kintu mukálef goríyo ar ekkán kaim gorí no faro. Saf sutura hotá. Ítarar mukálef goríyo ar ek hotá kaim gorí establish gorí no faro, hé etebare duniyair uttú Rohingya koum establish óiye ki loiyóre, 2017 ar 16-r genocide di. Héen gorí ana foijjé, héen gorí ainní. Tóile eçé zadde yiánoré saf gorí dóri, dóra giyé. Tóile ehón zibá somaj saf goríyoré hukukor sañte bonibálla asé, híbar mazé zibá niki añárar ódode graduate degree ógare foijjé de maincé, alem ulamattú síra goríyoré niki, uggúa niki rul banaibálla, somaj banaibálla kucíc gorór, yián kucíc no goró, no goillé bála no óibo. Kiyólla buli hoilé 2017-or mamela loi zibá kuitta ainné, héçe alem ulamattú cámil óiyoré siyasot ibáre ujagor gorí ainné de. Siyasot yián mazé onora ekela no. Ham goijjé, óte ham goijjé, kintu juddo jihad ziín moidani gorá fore, ziínor loiyóre koume, koum uçí fare de ham bor siriyas de yián ódode alem ulamar torfóttu goijjé. Kiyólla onora nize hoóde ARSAr mazé honó uggúa gaid gorédde lidar nái, beggún alem ulama de asé, háilla sáilla manúic, komzur manúic. Hákikot komzur manúic gorónor zoriya yián kamiyab óiye. Tóile ehón ARSA loi mukálef goijjíl de alem ulama manúic iínoré yó dawot diya zadde. Mukálef no goró, mazé mazé accíle, itaráre yó dawot diya zadde, ARSAr muwafik goijjó, iínoré yó dawot diya zadde, tuáñra beggún Rohingya koumor cámil haloré sóoñli lode manúic. Tóile somaj zibá niki ehón Bormar bútore ók, bonibálla, banai dibálla sar, OIC rul mutabek, provisional mutabek, kiyór, ICJ-r provisional mutabek. Híbar mazé hár tobkar, dini tobkar, hás gorí alem ulamattú, añára siyasotor mazé hoddúr dohól diyum de, zeddúr loi din hefazot gorí fari heddúr. Siyasotor mazé hoddúr dohól diyum de, zeddúr loi ero zobinoré hefazot gorá za heddúr. Yián niki Jamaat Islami gorér Pakistanor mazé, Bangladecót Jamaat Islami gorér, Pakistanor mazé Jamaat Islami gorér, endilla endilla na niya, heddúr loi. Tóile somaj sosaitiর mamela hoddúr ziyán din mutabek koumoré hefazot gorá fore, establish gorá fore, yiánor rul alem ulamar zimma de hondilla, óde óde onorá yó uggúa siyasi rul zin niki lidar ókkole banai aiyér ehónor halotolla, héndilla rul onorá yó alem ulamar zaga bozagattú. Héçe mukálef goijjíl de, ARSA loi mukálef goijjíl de alem ulama tó ówa foribó. ARSA taid no de alem ulama yó ówa foribó, ARSA taid diye de alem ulama yó ówa foribó. Kiyólla platform ki Rohingya koumor situationor somajor. Somaj yiánor mazé hár tobkar beggúnoré zedún goijjó húnoré fissá eri di golti ze beggúnottú asé. Híinoré eri di saf sutura somaj uggúa hondilla óibo de ibá, saf gorí kuna kuna, góror kuna kuna, mahalla mahalla, modarasa modarasa, foráiyum de inor ki rul hondilla yiánoré ada goríbolla uggúa timetable uggúa asé, resolution bano, uggúa asé formula uggúa bano. Rohingya koumor zibonor mazé siyasi formula ibá, siyasot yián yiánor hélaf no foribó, yián de asé, ziyán niki dini hefazote asé, yián de asé zobinor adde siyasotor hélaf no foribó. En hoi alem ulama ókkolottú ehón zimmadari boinné, añára Amin sáb tarattú óite loi dec bidece asé de alem ulama ókkol, Habibullah Tassar tara beggúne miliyóre uggúa Islami dinore Allar ikká saiyóre somazore hefazot goríbar uggúa rul formula uggúa toiyar gorí pec gorí diba buli acá gorír. Táki Ruáingar parliament óibo de ibár mazé iáñrattú iánoré lehaz gorí sola foribó ya. Lidar ókkole zibá parliament banibo, híbar mazé pec gorí fara fán. Allaye onoráre toufik douk. Yián añár beci mustakbalor nozoriyar uore koumoré keéngorí estewar rakiyum dinor uore, yiánor uore báfaiyóre hoó giyé, onoráre mocuwara diya giyé, honíkka mocuwara notulódde hétolla. Ankorib zaiyóre 30 tarikor mazé giya fáisala. E fáisalar muntú duniyabi parliament loiyóre fáisala óibo de ibá. Duniyabi. Éçe honó dinor dohól no táibo. Tóile din hoddúr dohól diya foribó de yiánor rul, onoráttu zimmadari asé de, háiyat ziyán asé yiánoré giyé goi, aibó de yiánoré, aniwala nosolor uore, honó kisimma goros sára yiánor uore, aniwala nosoloré dinor uore keéngorí sola foribó de yiánor tulí de honó rul zibá asé, formula zibá asé, ibá banaiyóre dohonnan wajib. Allaye toufik douk. Onorá Moulovi